Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTube friendnan. Shenan bon bini na otro programa of un video di bo Prevencion Real. Kora suscribi shenan, pasobra esaki mes ta un tema cu tambe lo bay su di dos parti, pasobra nos ta bay trata asuntonan di pel, Tambe kon esaki tin e influensia riba mente asta pa e parti di buska pareha òf haña pareha, kisas ta kosnan ku normal nos no sa tende di e parti di pel aki, nos ta bai trata e parti aki pa nos hendenan. Pero ta bon pa spesialmente kabayeronan sa partinan di pel, nos sa e konan básiko mayoria bia ku pel tur remedi antikonseptivo pa evitá ku hende muhé ta sali embarasá imprevisto òf no planeá, pero tin mas kos relashoná ku esaki. So e funshon di e pel mes, e kurpa di hende muhé normalmente ta produsí diferente hormona, ta bon pa nos kòrda e parti aki di östrógeno, tambe por e parti di progesteron, pasobra nos ta bai papia un tiki di esei, esei nan ta regulá entre otro e ovulashon ku nos por yama e periodo fértil Seca e hende muhe. Pero tin mas cos relaciona cu esaki. So, nos a menciona dos hormona hoy, ke men di e e e pelnan aki ta hormonanan sintetico. P'esei nos a menciona e estrogeno ke progesteron, pero den e capsula tin progestin, e ta influencia progesteron, ke men di esaki mayoria bia por influencia e parti di celebre tambe, den diferente manera ke men di hopi bia efektonan aki, e faktornan di hormonanan aki por ta un tiki krusial den e ròl di e funshon di e selebre, e por hunga ròl tambe den e e mood, ke men nos rumor tambe por ser desbalansá, fluktua òf tin bia ta regulá, dependé. Tambe e e partinan di prosesonan kognitivo ke men di relashoná ku Ban bisa pensamentu kon e selebre ta funshoná tambe por tin impakto di e pelnan aki. Ke men hopi bia parti di humor ke parti emoshonal tambe nos tin ku wak bon pasobra e por alterá e nan ta bisa nan e neurotransmisornan ku ta partinan den nos selebre. ku ta afektá seratonina, por ehèmpel, dopamina. No ta bai muchu tékniko, pero esaki tin ke ber tambe ku diferente kos mas. Por ehèmpel, seratonina mes tambe esei nos tripa mester ta traha bon, nos mester tin tripa limpi. No ta bai muchu den detaye di esei, pero ta pa nos sa tin ora tin hopi kos mas ku ta konektá huntu. Tin un un kos mas tambe ku nan ta bisa GABA. Tambe cualke ora nos ta bay papia di pel nos ta bay ke sirbi esakinan apart. Pero loke ku nos tin comprende ta esakinan ta componentenan, e componentenan den pel por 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 tin influencia riba esakinan. Ke men hopi hende tin ora tin hendenan ta experiencia ku ora nan bebe pel e e humor ta stabilisa. Otro hendenan por eksperensiá ku nan ta haña ansiedat òf depreshon, pasobra ora bo no sa papia di hormona, anto ta hormona ta regulá e kurpa. Hopi bia tambe nos tin ku para ketu ki temporada nos ta usando e ban bisa e pel, pasobra tin e ta kuminsá us'é promé ku ora bo ta laga e hormonanan muta, esei ta ora bo kuminsá us'é hopi yòn. Tiene nan ta kuminsá us'é den nan pubertat, ya kaba i nan e kurpa mes ta regulando hormona Ke men di e por haña un desbalanse òf un stabilidat dependé na kua hormon, na kua pel, kua den ki temporada. Tambe nos ta haña temporadanan di premenopausia òf tin un fase transitorio tambe ku ora nos kumpli e un aña esei nos wak e topiko di menopausia riba nos YouTube. Tambe tin postmenopausia, esaki no ta bin dilanti hopi pero e tambe ta un influensia, tin bia dòkternan ta duna e pel pa por stabilisa e hormonanan, locual cu por ta hopi delicado, so nos tin cu balansa esey, cu ora bon e curpa ta busca pa bay un banda, nos ta pushe di otro banda contra su naturalesa, esey tambe ta otro topico atrobe, pero hopi bia e tipo di pel depende stress, genetica, alimentacion, tur eseynan nos tin cu wak hunto, pasobra nan tur e por tin e influencia riba e curpa. P'esey nos a bisa e progestin cu ta un di e komponentenan den e den sierto pelnan por kontribuí na un manera negativo ku e efektonan dje kurpa. Tin partikularmente tin ora tin tin hendenan individualmente tin predisposishon tambe pa depreshon, ban bisa den nan genétika òf sierto kosnan ku nan ta pasa den. P'esei nos a bisa na na inisio ku e por kambia e struktura di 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 partinan di e e e e selebre ke men por tin strukturanan ku por wòrdu desbalansá, afektá, ke men di hopi bia den e áreanan tin sierto. Ya, nos ta bai, nos a bisa, nos ta bai muchu tékniko, pero nos ta di menshoná pendenan ku ke Google, por ehèmpel, den áreanan di amígdala, ku ta, ku ta, anto tambe e partinan, tin un parti ku nan ta bisa prefrental cortex, nos por, nos por Google e palabranan ei. Anto esakinan ta info, enbolbí den regulamentu di emoshon, òf kon desishonnan ku bo ta tuma, Keseinan, mi ta kere den otro video nos ta bai muchu mas profundo riba esaki. Anto tambe e efectonan aki por ta varia dor dje tipo di hormona, e formula ku hende ta usa, ke men kòrda bo nos a bisa tin e parti di stress, tin e parti di genetica, alimentacion, tur ei nos tin ku wak pasobra nan por tin nan influencia. Pero e parti di memoria, e funcion cognitivo cu nos ta papia di dje akinan, hopi bia e parti di cu ta relaciona na keda corda cierto memorianan verbal tambe, nan por wordo, laga nos bisa, desbalansa, no? Ke men di den un forma negativo. P'e parti di estrógeno ku progesteron, laga nos bisa asina, pasobra esakinan ta e partinan tékniko ku tin e parti di hipokampo tambe, ke men amígdala, hipokampo, ke men ta áreanan ku tin ke ber ku siñamentu, ku memoria, anto di nan por ser afektá. Hopi bia tambe e parti di kon e kurpa ta respondé na ansiedat, strès, deprenshon tambe, tin hende ku e pel por manera e ta e ta e ta baha e ansiedat, baha e depreshon, boso kòrda bon no, ta hormona atrobe, kada un ta reakshoná un manera riba un hende su kurpa, tin hendenan ku por e ta regulá e parti di kortisol. Kortisol tambe ta un hormona ku ta produsí dor di e ke bijniernan tin ke ber ke bijniernan, pero hopi bia esakinan dependé na e persona e por haña ménos strès, pasobra dependé tambe nos tin wak si tin situashonnan tambe ku ta hopi estresante tambe rondó djende den sierto temporada. Ta p'esei tin hende ta eksperensiá balanse, tin hende por eksperensiá ku ansiedat, depreshon, keseinan ta subri pasobra tin un shift den e aktividat di e neurotransmisornan. Esaki por afektá asta e parti di bo drive seksual tambe, bo atrakshon pa pa pareha, e parti di libido tambe, p'esei nos a bisa depende kua parti tambe e hende ta den e premenopausia, fase transitorio òf postmenopausia, tur esakinan por tin influensia sea ku e libido ta baha, ke men apetit seksual por baha, òf e por Esaki ta bin, e apetit seksual aki mayoria bia ta bin dor di ku e ta baha e nivel di testoron, pasobra testoron ta un hormona mas dominante seka hende hòmber pero hende muhé tambe tine. Ke men di e pel por alterá kon bo ta bo bo asta bo so esaki nos ta bai den e di dos parti kon e preferensia pa ku un partner por ser influensiá e parti di bo atrakshon Ku nos ta bai bai spliké un tiki sientífiko kon esaki ta influensiá. Kere mishonnan dikon nos ke bin ke parti aki? Pasobra e ta influensiá hopi hopi riba e e parti di atrakshon pa bo partner. Si bo a konosé bo partner usando pel ta un fase, ora bo kita fe pel e ta na bo un otro un eksperiensia pa ku e mesun partner e hopi biaha nan ta keda huntu tambe ke men di sin sa ku influensia di pel por ta hunga un ròl, no? Ke men di e e efekto ku e aparte di ke por tin aparte nan riba e parti serebral. Individual, ku ora bo ta tur hende ta eksperensiá mesun kos ku tur sorto di pel na tur sorto di edat, ke men nos tin ku tene kuenta ku esei. Tin hende ta eksperensiá benefisio na moda ku ta balansá e e e e mood, e e ban bisa kon hende ta sinti. Tin hendenan ku ta redusí nan stress, ta p'esei tin ora dòkter ta dun'é den sierto fasenan di premenopausia òf fase transitorio. Tin hendenan ta struggle ku e parti di mood aki, ke men di bo humor ta kuminsá fluktua, libido tambe ta fluktua òf e ta baha por kompleto, bo no ta sinti gana ku bo tin gana di drenta den intimidat etòl etòl. Ke men di hopi bia pa e partinan ku nos no ta, laga nos bisa partinan indeseá aki, hopi bia e nos tin ku wak e Pelnan ku nos ta usa òf nos tin ku bai serka nos dòkter splika dòkter esei ya tambe òf tin kosnan tin ora ku ta kosnan natural ku nos tin ku usa pa kompensá lokual ku e pel ta e pel ta desbalansá no. Pero ki ta pasa hopi bia ora nos stòp e pel Esaki ta e kos, paso anto stòpmentu di pel tambe nos mester wak paki nos ta stòp e, pasobra ora nos ta bai stòp e pa prokreá, nos tin ku duna e kurpa sufisiente tempu pa e kuminsá traha di su mes. Paso si no, ah no, mi tin ke sali na barika otro siman, otro luna, laga mi stòp e luna aki. E por bai, e por keda sin bai, pero e ta hasi influensia pasobra e kurpa tin ku bira di su propio hormona. Pasobra hopi bia ora den termino largu, ora ku stòp'e, p'esei mi bisa tambe relashoná ku partner, spesialmente si nos tabata haña, nos haña partner ora nos tabata riba e pel, esaki por influensiá diferente kos. Nos ta bai splik'é den e siguiente parti, shownan. Keda pendiente pasobra esaki ta hopi importante Pa nos sabie, anto kòrda bo nos ta nos ta nos ta bisa tambe tin e ta splika tin e ta eksperensiá ku libido ta subi, ke men apetit seksual ta subi, tin hende ta eksperensiá ke ta baha, pero e parti ku nos a menshoná aki, kòrda bon, e ta e pel ta i laga nos kuminsá bisa un pida, e pel ta influensiá e parti di e hormonanan femenino versus e hormonan masculino, anto e ora ei e manera cu bo ta busca e partner, pasobra ora bon e ovulacion tin ke ber cu bo ke trek un un partner un tiki mas masculino, un tiki mas cu cierto cualidadnan pa bo por procrea cune, esey ta naturalesa di e curpa, no ta Greg a invente. Pero hopi bia ora nos haña esaki, e ta bai impaktá e desbalanse di hormona, anto nos ta skohe pa otro tipo di partner ora ku nos kita fe dje, anto einan nos por haña ku e desbalanse, asta nos por yam'é desgrasia, pasobra por ta e bida ta felis i kontentu, anto despues ta bin kambionan ku bo ta bisa ta ke a pasa e señora aki, ta ke a pasa e dama aki. Anto e ora nos ta eksperensiá henteramente otro un komportashon, asta bo ta kere tende su karakter a kambia. Tin hende asta ora ku nan haña e yu kaba, nan ta mas dediká na e yu ku e tata, ta manera komo si fuera e tata un mester dje mas. Ke mende tin hopi senario ku esaki por krea, mi ta kere den e siguiente nos ta bai un tiki mas Den esei kòrda suskribí shownan riba e página di YouTube, ya nos ta haña tur nos videonan pa nos sigui tur e programanan den e kaso ku e video ki ta di Prevenshon Real.